Pamiarsa, pasien terkonfirmasi positif COVID-19 ring Kabupaten Tabanan maweweh malih. Anutin data tanggal 14 Juni, wenten tetiga diri krama sane terkonfirmasi positif COVID-19. Kalih diri inucap luire mageginan pinaka dokter, sane madue amongan antuk nabdabin naker migran ring dura Tabanan asiki malih pinaka pekerja migran sane wau rauh. Mawewehnyane tigang diri inucap, manados wenten 14 diri pasien positif sane ngamargiang perawatan ring ruang isolasi sane kawedar wenten ring Rumah Sakit Tabanan miwah ring Denpasar. Ketua Harian GTPP Tabanan Gede Susila malarapan Juru Raos Kadis Kominfo Tabanan, Putu Dian Setiawan maosang, tetiga pasien anyar puniki kalih diriipun pinaka dokter saking Kecamatan Kediri sane rauh mangkin sampun krawat ring Rumah Sakit PTN Udayana miwah Rumah Sakit Sanglah. Tiosan punika majeng naker migran sane wau rauh karembe olih gugus tugas Provinsi Bali ring Wisma Bima Kuta. Kakantenang wenten kalih kasus transmisi lokal tur kantun kalaksanayang tracing. Anut wilangan akumulasi ngantos rahina Redite galah sande, tanggal 14 Juni 2020, akehnyane kasus positif ring Tabanan ngantos 36 kasus. 22 diri kajantenang sampun kenak tur 14 diri kantun nglaksanayang perawatan. Tios punika kawentenang PDP akehnyane 15 diri. Bali Post nguningayang.